السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله القائل: أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. أحمده سبحانه وأشكره على نعمه وكرمه وإحسانه وجوده إلينا. أقر بوحدانية الله وبإرسال نبيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي أرسله إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، عليكم بتقوى الله عز وجل، ولقد قال الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Tout louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki dan sa kreasion ena boukou de mirak. Dan tou seki Allah subhanahu wa ta'ala ena so grander ki manifeste, e ena Allah subhanahu wa ta'ala so sazes, an dot mo, sak kiksoz ki li finn kre, li finn fer li parfetman, avek perfeksion, an tout perfeksion, e li kone kouma li finn fer li, kifer li finn fer li, ki kantite ki li finn fer li. An dot mo, dan sa liniver la, ena enn lekilib, ena enn balans ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn mete, e ki si, kouma dir, sa balans la, li dezekilibre, nou lavi definitivman pou vinn veritableman difisil e pou ariv enn moman done, nou pa pou kapav viv bien e nou pou extermine. Enn parmi so gran mirak, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn koz lor delo, apropo delo dan Lekoran. E li finn koz lor delo 59 fwa, 59 ayat li finn koz lor la. Answit, ena kat lezot ayat kot ena mansion delo. Delo, pena okenn dout, se lasours de nou lavi, se le mirak de lavi. Se lasours de nou lavi e se mirak de lavi. Pena okenn dout, dan seki nou apel delo, ena boukou soz a dir. Letan li pa pou sifi, e anmemtan ena boukou kiksoz ki zis bann exper ki zot, zot pou kapav elabor pli bien lor la. Me nou pou fer enn ti refleksion azordi pou nou kapav konpran sa delo ki nou pe trouv li devan nou, nou pe met dan nou labous, nou pe servi dan nou lavi kotidienn, sa delo la an premie, kot li sorti? Se kwa sa? E letan li vinn lor later, ki so linportans e eski delo li pou kontigne existe apre ou pa? Nou pou koz sa dan sa khoutba la, inshallah. An premie, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir dan soura Houd, verse 7, وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء. Se Allah ki finn kre lesie e later an sis zour. Li finn kre lesie e later an sis zour e li dir son tronn ete sur l'eau. Allah subhanahu wa ta'ala, so arsh, li lor delo. La, apartir de sa ayat la, bann savan, bann mufassiroun, zot finn diverze. Ki kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre an premie? Ki kiksoz ki linn kre an premie? Ena savan dir koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala inn kre delo an premie. Savedir, premie kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre, se delo. Enn group bann savan dir koumsa, inn kre tronn premie, answit delo. Alor la, ena bann diverzans lor la, me selman seki inportan ladan, apre lerla, savedir bann lesiel, later, tousala inn vinn apre, vedir nou inn vinn apre. Insan, tousala inn vinn apre. Insan, li pa premie, li, linn vinn apre. Me premie ki Allah Ta'ala inn kre, swa delo, swa tronn. E Allah subhanahu wa ta'ala, son tronn, li lor delo. Sa enn. Savedir, listwar delo koumans apartir bien, bien lwin, lontan, d'une manière ki sa lepok la, personn pa kone exsepte Allah. Li tousel kone kan sa finn arive lao, nou, nou kapav kone inpe nou lexistans lor later. Nou kapav kone kan premie imin finn vinn lor later, aproximativman. Me la, nou pe koz enn lepok bien, bien lwin ki zis Allah kone e nou pa ti mem ena nanye, nou pa ti mem existan. Sa enn. Answit, nou koz lor kreasion de lom. Nou ena de kreasion pou lom. Enn kreasion de Adam alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li avek twinn. Twinn, se kwa? labou. Tinin lazim. Se samem ki nou apel arzil. Se kwa? Allah subhanahu wa ta'ala, li finn pran later dan diferan plas dan lemond. Letan li fini kre lemond, pou li al kre Adam alayhis salam, li'nn kre Adam alayhis salam avek plizier later, plizier esantiyon de later ki li'nn ramase, inn pran, lerla inn melanz li avek delo. Savedir, lorizinn de nou kreasion, se delo. Lorizinn de nou kreasion, se delo. Letan Allah Ta'ala, avek so prop lame, inn bat sa later la, ki vinn enn labou, lerla li'nn les sa labou la asize. Letan labou asize, lerla mem ki li vinn kouma enn lapat, lerla mem Allah Ta'ala inn kre, inn donn li enn form, inn modle li, inn donn li enn form imin, lerla mem zot konn listwar ke Iblis pe traverse. Lerla mem ki li dir, "O Allah, savedir to pe kre li pou enn gran responsabilite, enn gran tas." Lerla li zalou, so zalouzi koumanse la. Letan Allah Ta'ala inn kre Adam alayhis salam, la, answit, letan inn kre Hawa, apre lerla, zot inn desann lor later, letan zot inn desann lor later, finn ena reprodiksion. Insan finn vinn lor later atraver reprodiksion ant enn misie ek enn madam. Savedir ant Adam alayhis salam e Hawa, lerla, alayhima salam, lerla inn gagn premie zanfan. La, ena enn kiksoz ki extraordiner e mirakile, ki vreman montre grander Allah subhanahu wa ta'ala, kan enn zanfan, enn delo, enn misie avek enn madam so dizef, savedir sa'nn fertilize dan vant, la personn pa trouve sa. Mem avek ki kalite laparey, so bann premie zour, personn pa trouve. Sitan ki li peti, ar nou lizie nou pa pou kapav trouve. Me, dan sa kreatir la, la, kouma li'nn fertilize, 97 poursan li delo. 97 poursan li delo. Lerla, dousman, dousman, li koumans grandi dan vant de lamer, lerla mem ki delo la, li diminie. Li vinn 80, letan li fini ne, lerla mem zanfan la, etan li peti, so lekor ena anviron 80 poursan delo. Enn zanfan, letan li koumans grandi, grandi, ziska li atinn laz de piberte, li pou vinn enn gran dimoun, enn adilt, la so delo stabilize, li vinn anviron 70 poursan. Savedir nou lekor imin, lerla kan vie zour pe vini, lerla ankor bann sanzman arive. Me, bann siantis, zot dir ou ki nou lekor imin, li ena anviron 70 poursan delo. Akoz samem, pena okenn dout, toulezour, pou nou kapav viv, nou bizin bwar delo. Nou bizin bwar delo, e tou dimoun panike kan tann dir pena delo oubien pa pou gagn delo. Tou panike la, la tou dimoun dan enn panik la. Anfin, bann ki ena inpe iman, lot tousala, koumadir, ki konn inpe, koumadir, inpe din. Me ena, li pa kas latet, li pa gagn okenn sousi, okenn traka. Ou konpran la, li so iman enn lot kalite li. Me nou, antan ki nou enn mu'min, nou bizin konpran grander Allah subhanahu wa ta'ala. Ki li dir? Li dir nou finn kre tout soz, nou fer tout soz vivan delo. Savedir mem ki enn bakteri, enn viris, ki nou pa trouve avek nou lizie. Bizin bann mikroskop bien, bien, bien sofistike pou kapav trouv sa. Sa petit kreatir la, ena delo ladan. Tou ena delo, tou seki Allah Taala inn kre, ena delo. E liniver dan lekel nou pe viv, Allah Subhanahu wa Taala, li pe dir dan Lekoran, dan soura Al-Anbiya, verse 30, eski bann ki pena iman, bann ki pena iman, zot pa trouve ki lemond, li ti enn mas konpak, vedir later, lesiel, ti enn sel pies, ti enn sel mas. Allah Subhanahu wa Taala dir, nou finn separ lesiel de later. Nou'nn separ lesiel de later. Avek nou lizie nou trouve zordi. Al get enn map, Lafrik avek Madagaskar. Madagaskar rant dan Lafrik. Al get Lafrik avek Amerik Latin, avek Lamerik. Ou pran Lafrik, ou met dan Lamerik, ou koste toulede, enn rant dan lot. Se enn kiksoz extraordiner sa. Lekoran, li ankor e touletan li pou res enn liv mirakile. Me fode enn dimoun asize, li gagn letan, li al lir, li reflesi, li trouve ki sa, nou lekor ena preske trwa kar, vedir 75, preske 75% delo. Sa lemond dan lekel nou pe viv la, li ena 75% delo, 25% later. E lor la, bien souvan defwa, lor later pena delo. Nou antoure avek losean, nespa? Nou antoure avek losean. Andan, dan nou ti lil, delo pena. E ladan, pandan tout listwar, remark enn kiksoz, tou kiksoz tourn otour delo. Tou kiksoz tourn otour delo. Nou lavi kotidienn, li delo. Plantasion, li delo. Fabrikasion, li delo. Lavaz, delo. Tou, tou, tou kiksoz tourn otour delo. E si nou fer enn ti refleksion, nou pou trouve ki Allah Subhanahu wa Taala, li finn fer delo esansiel pou nou. Nou bizin bwar delo toulezour, enn sertenn kantite dapre nou laz. E anmemtan nou servi delo. Sa delo la, pena okenn dout, dan soura Qaf, li finn kalifie li kom ma'am mubaraka, enn delo ki ena benediksion. Allah Subhanahu wa Taala, ki li fer? Li desann enn delo beni. Enn zour kan zot gagn ti lokazion, al lir enn tigit lor delo. Ki kiksoz so konpozan? Ki bann eleman ki ena dan delo? E sa delo la, kan li desann disiel, e fer mansion dan Lekoran, boukou plas kot Allah li fer delo desann disiel. Bon, boukou dimoun, koumadir, letan nou pe aprann sians, nou konn bann kiksoz ki traverse konsernan niaz, konsernan lot, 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 kouma niaz forme, kouma lapli tonbe. Me sa li siantifik. Me nou, nou bizin ena iman ki sa delo la, li lao. Allah Taala fer li desann. Zot pou remarke ki dan sa delo la ena nou lavi. E parfwa dan sa delo la ena nou lamor. Kouma? Pep de Nouh alayhi salam. Letan li dir bannla koumsa ki enn profet, zot fer boufon ar li, zot mok li. Aster letan Allah Taala dir, to kone Nouh, sa kantite, e linn viv 950 an. 950 an. Fer dawa, fer dawa, fer dawa, bannla mazorite dimoun pa dakor, fer ironi, tret li kom fou, kom posede. E Allah Taala dir, to kone, Nouh, aret la, master. Zot pa pou vinn meyer ki sa. Al aranz, al fabrik enn ars, enn bato. Se enn bato bien, bien gran ki inn aranze dapre bann explikasion dan bann tafsir. Letan li pe aranz bato, bannla dir koumsa, Nouh, ki'nn arive? Yer to ti enn dari, to ti fer dawa, zordi to'nn vinn sarpantie, fer boufon. Nouh alayhi salam dir, zot pou trouve apre. Li pa rann zot parey, me nou pou gete la, seki zot pe dir la, ki pou ariv zot. Allah Taala, bato la pa'nn aranz lor lamer, pa'nn fabrike lor lamer. Bato la inn fabrike lor later. Inn pran sipa komie dibwa, komie lane pou aranz li, e letan inn fini aranze, Allah Taala dir,